Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, restunya dan izinnya, kita sekali lagi bersua di dalam majlis ilmu yang pernah mendapat gelaran taman-taman syurga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelajaran pagi ini di bawah tajuk Bukti Cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sungguh banyak umat manusia, termasuk umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, yang tersalah atau yang keliru dalam menyatakan rasa cinta mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta maaf kalau Ustaz salah dalam menilai. Tapi pada pagi ini Ustaz akan dedahkan bukti yang sebenarnya cinta kepada Rasulullah. Segala sesuatu mesti ada bukti. Tidak cukup dengan hanya omongan lidah. Tidak cukup dengan sekedar ucapan, aku cinta kepada Rasulullah. Tetapi dari individu tersebut, dari orang tersebut, tidak terbukti dari sudut tingkah laku, sikap, bahwa mereka itu cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan saja, seseorang yang memberitahu seluruh kampung, aku cinta pada ibu bapa. Semua rumah di tamannya atau di kampungnya diberitahu, dimaklumkan, aku sayang pada ibu bapakku. Tapi dalam tindak tanduk hariannya, suruhan ibu bapa tidak dibuat. Larangan ibu bapa tidak dijauhi. Semua orang akan katakan, kamu bohong. Sebab apa yang diucapnya, cinta pada ibu bapa, tidak terbukti dalam tindak tanduk atau sikap. Nah, begitulah lebih kurang gambarannya. Cinta kepada Rasulullah memerlukan kepada pembuktian. Itu sebabnya kata para ulama, setiap dakwaan yang tidak diikuti dengan bukti adalah kebohongan. Setiap dakwaan, pengakuan, lisan
yang tidak diikuti dengan pembuktian, itu adalah suatu pembohongan. Dengan kata lain, dakwaan yang tidak diikuti dengan bukti akan rosaklah neraca keadilan. Mesti ada bukti. Okey, kita masuk tajuk. Dalam hadis ini atau di dalam buku ini, Ustaz akan bawa satu hadis yang sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hadis ini terdapat di dalam kitab Himpunan Hadis-Hadis 40 oleh Imam An-Nawawi. Apa artinya? Tidak sempurna iman salah seorang dari kamu sehingga, kata Nabi, sehingga aku lebih dia cintai daripada orang tuanya, ibu bapaknya, aku lebih dia cintai dari anak-anaknya, wan nasi ajmain, dan dari seluruh manusia. Ustaz ulang sekali lagi terjemah harfiah, direct translation. Sabda Nabi, tidak sempurna keimanan salah seorang kamu sehingga kamu mencintai aku, kata Nabi, melebihi dari cintamu kepada ibu bapakmu, anak-anakmu, dan seluruh manusia lain. Okey, sekarang kita masuk kepada terjemah ma'nawiyah atau syarah al-hadis. Hadis di atas adalah bukti yang amat jelas tentang kewajiban kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan iman seseorang belum digolongkan sebagai iman yang sempurna sehingga baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam lebih dia cintai, melebihi cintanya kepada kedua ibu bapaknya, anak-anaknya, dan semua manusia lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan istilah ahabbu, lebih mencintai. Bukan sekedar al-hubb, cinta. Ahabbu maknanya lebih dia cintai. Oleh sebab itu, kesempurnaan iman seseorang bukan sekedar cinta kepada Rasul, bukan. Bukan sekedar cinta kepada Rasul, bukan. Tapi taraf kecintaannya mesti melebihi dari segala-galanya. Dari ibu bapaknya, dari anak cucunya, dan dari semua manusia lain. Tidak boleh cintanya mengatasi cinta Rasulullah atau cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di sini disebut secara khusus ibu bapaknya, anak-anaknya. Karena biasanya, lazimnya, fitrahnya, kita memang cinta pada ibu bapa. Kita memang cinta kepada anak-anak, cucu-cucu. Itu sebabnya tidak disebut yang lain. Namun kesempurnaan iman kita bila derajat cinta itu kepada Rasul melebihi dari cinta kita kepada ibu bapa, melebihi daripada cinta kita kepada anak cucu. Pernah terjadi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, tak maaf ya kalau Ustaz tidak baca sekarang,
sebab Ustaz dah baca sejak tadi malam lagi. Ustaz hafal. Dan Ustaz harap para jemaah yang mendengar ini juga sudah baca. Pada satu hari Umar bin Khattab mengatakan kepada Rasul, "Ya Rasulullah, Tuhan adalah orang yang paling saya cintai setelah saya mencintai diri saya sendiri." Perkataan Umar bin Khattab. Apa maknanya? Ustaz ulang. "Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya illa min nafsi." Tuhan adalah orang yang paling saya cintai setelah cinta saya kepada diri saya sendiri. Coba dengar apa jawaban Nabi. "Wallazi nafsi biyadih." Demi tanganku di tangan, demi diriku di tangannya Allah. Maknanya wallahi, demi Allah. Sama dengan wallazi nafsi biyadih. Demi diriku di tangannya, sama dengan demi Allah. Rasul bersumpah. Engkau belum lagi sempurna imanmu, wahai Umar. Hatta akuna ahabbu ilaika min nafsi. Wahai Umar, engkau belum sempurna imanmu. Sehingga aku, kata Nabi, engkau mesti cintai melebihi dari dirimu sendiri. Umar ditegur. Dengan teguran Rasulullah itu, Umar langsung mengatakan, "Ya Rasulullah, sekarang setelah mendapat teguran Tuan, Tuan adalah orang yang paling saya cintai, hatta terhadap diri saya sendiri." Coba dengar komen Nabi. "Al-an ya Umar." Sekarang wahai Umar. Kata ulama hadis, makna sekarang wahai Umar, kata ulama hadis, "Al-an qad kamula imanuk." Sekarang wahai Umar, baru sempurna imanmu. Bila setelah Umar membuat statement, Tuhan adalah orang yang paling saya cintai, melebihi daripada cinta saya kepada diri saya sendiri. Mudah-mudahan kita dapat mengikuti langkah Umar bin Khattab yang begitu ditegur oleh Nabi. Jangankan kepada orang lain, terhadap diri sendiri pun tak boleh. Cinta kita. Apa contohnya Pak Ustaz? Diri ini ada akal juga ada nafsu. Diri ini ingin enjoy, minum arak, ingin enjoy, berzina, ingin diri ini menginginkan sesuatu. Tapi bila teringat, aduh, minum arak itu dilarang oleh Nabi, berzina itu dilarang oleh Nabi. Tak, aku tak jadilah berzina, aku tak jadilah minum arak. Itu di antara bukti cinta kita kepada Rasul melebihi dari cinta kita kepada diri sendiri. Ucapan mulut mudah, aku cinta kepada Rasul. Tapi kadang-kadang kita buat juga ikut hawa nafsu. Itu maknanya kita telah mencintai diri kita melebihi dari cinta kita kepada Rasul. Begitu cara memahaminya. Okey, makna cinta kepada Rasulullah. Cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maknanya kecenderungan hati seseorang muslim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kesannya mengatasi cintanya kepada yang lain, sama ada terhadap dirinya
sama ada terhadap ibu bapaknya, sama ada terhadap anak-anaknya dan semua manusia lain. Apa bukti, Pak Ustaz? Cinta kepada isteri lebih daripada Rasulullah. Isteri minta beg mahal. Isteri minta permata. Gaji kecil. Akhirnya ada peluang untuk rasuah. Karena ingin memenuhi kehendak isteri, akhirnya mencuri. Akhirnya ambil rasuah. Walaupun dia tahu bahwa rasuah mencuri itu dilarang oleh Nabi. Di situ terbukti cintanya kepada isteri lebih daripada cintanya kepada Rasulullah. Anak minta motor baru. Anak minta gadget baru. Handphone baru. Gaji sederhana. Hanya 2,000. Handset pula kadang-kadang sampai 2,500. Oh, ada peluang untuk mencuri, untuk menipu, untuk rasuah. Akhirnya kita rasuah juga, menipu juga, mencuri juga untuk memenuhi kehendak si anak. Walaupun kita tahu rasuah, mencuri, menipu itu dilarang oleh Rasulullah. Terbukti lagi sayangnya kepada anak melebihi daripada cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, ucapan mulut sangat mudah. Itu sebabnya di antara definisi iman, apa dia? Apa kata Nabi? Laisal imanu bitamanni, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Itu dia iman yang sebenar. Iman bukanlah dakwaan mulut, tamanni. Iman bukan angan-angan. Iman ialah keyakinan yang tertancap kuat di lubuk hati, lalu dibenarkan oleh tindak tanduk seharian. Itu dia iman. Itu dia iman. Iman bukanlah omong kosong. Ucapan belaka. Aku beriman, aku beriman. Tidak, kata Nabi. Itu bukan iman. Iman ialah keyakinan yang tertancap di lubuk hati, lalu dibenarkan, diserlahkan dalam bentuk tindak tanduk. Itu baru iman. Itu sebabnya sebelum keluar rumah, bergaul dengan orang ramai, pastikan dulu menutup aurat. Jam 3, jam 4 pagi bangun, buat tahajud, buat witir. Walau tak seorang pun yang melihat apa yang dia lakukan. Sebab dia beriman. Allah tetap melihat. Di kiri kanan, malaikat tetap mencatat. Iman. Itu namanya iman. Nah, sekarang kita berpindah kepada faktor pendorong mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pak Ustaz, dulu kita pernah bahas tentang makna ibadat. Jenis-jenis ibadat. Ibadat ada 5 jenisnya. Ibadat hati, ibadat badan, ibadat harta, ibadat lidah, ibadat tulisan, dan ibadat gabungan badan dan harta, yaitu haji, umrah. Mesti ada harta, badan mesti sehat, pergi ke tanah suci. Itu gabungan ibadat badan dan harta. Ibadat badan seperti salat, puasa,
ibadat harta seperti zakat, wakaf, infak, sedekah. Ibadat lisan seperti zikrullah, tilawah Al-Quran. Nah, ibadat hati antara lain cinta, takut, harap, tawakal, sabar. Okey. Di antara contoh termasuk ikhlas, ibadat hati. Kalau cinta itu termasuk ibadat, tidakkah namanya kita telah menduakan Allah bila kita cinta kepada selain Allah? Sebab definisi ibadat yaitu pengabdian kita hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Tapi tidak. Boleh lihat dalam buku Akidah Jilid 1, pembahagian atau jenis-jenis ibadat, kita ada sebut bahawa cinta saja ada 5 jenis. Ada namanya cinta fitrah. Semua kita cinta kepada ibu bapa, kepada isteri, kepada suami, kepada anak cucu. Sebab fitrah semula jadi memang begitu. Dan itu dibolehkan. Bukan syirik. Itu namanya cinta fitrah. Ada lagi namanya cinta karena Allah. Kita mencintai sesuatu karena Allah suruh agar kita cinta kepadanya. Contohnya cinta pada ibu bapa. Allah suruh dalam Al-Quran supaya kita berbuat ihsan pada mak bapa. Termasuk cinta kepada Rasulullah. Allah yang suruh. Ini termasuk di dalam bab cinta karena Allah. Allah yang suruh. Dan ini bukan termasuk syirik. Malah sangat dianjurkan agar mencintai Rasulullah sebagaimana dalam hadis tadi. Dan banyak lagi. Pembahagian ibadat sila baca pada buku Akidah Jilid 1. Kita teruskan. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, apa sebenarnya yang mendorong kita supaya cinta pada Rasul? Ada 5. Ustaz sebut secara ringkas. Pertama, karena cinta seseorang Muslim kepada baginda sallallahu alaihi wasallam adalah berkait rapat dengan realisasi bukti daripada kecintaan kita kepada Allah. Cinta kita kepada Allah mendorong kita agar buat apa yang Allah mau. Dan ternyata Allah SWT suruh agar kita cinta pada Rasul. Oleh sebab itu, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bukti cinta kita kepada Allah. Ini disebut oleh Allah di dalam ayat 31 dalam surat Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan hai Muhammad kepada mereka, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku. Dan dengan mengikuti aku, Allah akan kasih padamu dan Allah akan ampun dosa-dosamu. Hadirin dan hadirat, walaupun ayat ini pada asalnya diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempena dakwaan orang-orang Yahudi Madinah. Nabi Muhammad hijrah dari Mekah ke Madinah. Sampai di Madinah, Nabi mula mendapat pengikut. Makin ramai, makin ramai, makin ramai. Lalu Yahudi berkata kepada Nabi, "Ya Muhammad, kamu kira kamu orang sajakah yang kasihkan dan cinta pada Allah? Kami juga cinta pada Allah." Begitu kata Yahudi Madinah.
ya wajar saja sebab mereka adalah umat Nabi Musa. Nasrani umat Nabi Isa. Semuanya menyuruh supaya cinta pada Allah. Apa kata mereka? Hai Muhammad, engkau kira dan pengikutmu, followermu sajakah yang cinta pada Allah? Kami juga cinta pada Allah. Tapi sayangnya Yahudi yang mendakwa cinta pada Allah tidak mau ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Allah suruh Nabi Muhammad mencabar Yahudi. Itu sebabnya ayat ini dalam ilmu tafsir disebut dengan ayatut tahadda, ayat mencabar. Allah suruh Nabi cabar Yahudi. Qul, katakan pada mereka, in kuntum tuhibbunallah, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, cintakan Allah, fattabi'uni, kamu mesti ikut ajaranku. Kamu mesti percaya aku, beriman padaku, buat suruhanku, jauhi laranganku. Dengan hanya berbuat demikian, Allah baru kasih padamu. Dengan berbuat demikian, baru kamu layak mendapat ampunan daripada Allah. Ingat dalam ilmu tafsir, al-ibrah bi umumil alfaz, la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Walaupun ayat ini diturunkan sempena sikap Yahudi, tapi sebenarnya pengajaran ayat ini am, termasuk kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya jangan mimpilah. Jangan berangan-angan kosonglah. Mulut menyebut cinta Rasul, tapi benci pada sunnah Rasul. Nabi Muhammad diperlekeh. Takkan sempurna selagi kita tidak ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah Subhanahu wa taala yang suruh ikut baginda. Jadi tidak ikut baginda sama dengan kita tidak ikut Allah. Kita tidak cinta kepada baginda Rasul sama dengan kita tidak cinta pada Allah. Ekoran daripada mengikuti ajaran dan sunnah Rasul, dua sekali kita akan dapat. Dia menjemput kasih sayang Allah untuk kita, dan yang kedua menjemput ampunan daripada Allah. Yes, itu yang pertama. Mengapa kita mesti cinta kepada Rasulullah? Karena Allah yang suruh. Yang kedua, Allah memilih baginda Rasul sebagai makhluk yang paling mulia, sama ada dengan memilihnya sebagai penghulu segala Rasul. Jadi Nabi Muhammad bukan sekedar Nabi, bukan sekedar Rasul, tapi beliau Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu semua Nabi dan semua Rasul. Terlalu namanya kalau kita tak sayang dan cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, mengapa kita cinta pada Rasul? Karena kasih sayang baginda yang amat sangat terhadap umatnya. Subhanallah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai meninggal dunia, menjelang meninggal dunia, apa yang keluar dari mulut beliau? Ummati, ummati, oh umatku, oh umatku. Itu yang diucap oleh baginda menjelang beliau wafat. Tidakkah maknanya di dalam hati baginda sepenuhnya memikirkan tentang keselamatan umat? Oleh sebab itu, kalau sebelum ini tidak begitu sayang dengan Nabi, tidak begitu sayang dengan sunnah Nabi, robah segera sebelum Allah jemput. Allah Subhanahu wa taala sebut, Ustaz bukan cakap kosong. Allah sendiri yang sebut dalam ayat 128
dari surat At-Taubah. Untuk menghemat masa, Ustaz terjemahkan. Sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri. Maknanya dari kaummu sendiri, iaitu dari kalangan insan. Walaupun beliau orang Arab, kita orang Melayu. Itu maknanya dari kalangan kamu. Rasul bukan dari kalangan jin. Rasul bukan dari kalangan malaikat. Dari kalanganmu sendiri. Berat terasa olehnya penderitaanmu. Rasulullah merasa berat penderitaan kita. Sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu. Nabi sangat menginginkan keselamatan. Sampai Allah sebut pada ayat 6 atau 5 dari surat Al-Kahfi. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ آسَفًا. Kami lihat engkau seolah-olah ingin bunuh diri, wahai Muhammad. Gara-gara atau disebabkan umatmu tak mau beriman padamu. Engkau seolah-olah macam nak bunuh diri. Jangan, hai Muhammad. Tugasmu menyampaikan saja. Mereka beriman ke, tak mau beriman ke, itu urusan mereka. Bila mereka beriman, mereka akan selamat. Syurga tempat mereka. Bila mereka tidak beriman, neraka tempat mereka. Kalau tidak segera taubat sebelum meninggal dunia. Amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Yes, ayat ini. Bil mu'minina raufur rahim, sangat sayang kepada orang beriman. Sayang Rasulullah kepada kita melebihi dari sayang mak bapak. Ustaz pernah sebut sebelum ini kata-kata Abdullah Al-Mubarak. Apa kata Abdullah Al-Mubarak yang hidup tahun 133, meninggal tahun 177. Apa kata Abdullah Al-Mubarak? Al-ulama'u afdal min abaikum. Ulama lebih utama dari mak bapak kamu. Ketika ditanya, macam mana boleh jadi macam itu Tuan Syekh? Beliau menjawab, abaukum yahfazunakum min narid dunya wal ulama'u yahfazunakum min naril akhirah. Karena ibu bapakmu hanya memelihara kamu dari api dunia. Dari kesejukan dikasih pakaian, daripada kelaparan dikasih makanan, daripada kehausan dibagi minuman, supaya nanti dapat pekerjaan yang baik, lalu diberi pelajaran yang bersifat akademik, supaya nanti dapat bekerja gaji lumayan, sehingga terhindar daripada kepapaan hidup. Yes, itu peranan mak bapak. Wal ulama'u yahfazunakum min naril akhirah. Sedangkan ulama pula memelihara kamu dari api akhirat, iaitu api neraka. Ulama mengajar akidah yang betul, murni, tanpa bercampur syirik. Ulama mengajar kita cara ibadat yang betul, ikut cara Rasulullah. Jangan campur bid'ah. Ulama mengajar kita mempunyai akhlak yang mulia. Betul tak? Itu semua adalah modal utama untuk terhindar dari api neraka. Ulama. Nah, Nabi Muhammad siapa Pak Ustaz? Oh, Nabi Muhammad adalah datuk semua ulama. Itu sebabnya Nabi bersabda, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah penerus tugas nabi-nabi. Tapi Ustaz pernah sebut, andai kata mak bapak selain memberi anak-anak pelajaran akademik, tapi juga ajar anak-anak agar boleh menjawab pertanyaan mukar wa nakir dalam kubur. Ilmu akidahnya, ibadatnya, akhlaknya,
Ini lagi bagus. Dua-dua sekali ibu bapa itu handle. Okey. Yang keempat, mengapa kita mesti cinta pada Rasul? Karena nasihat dan ihsannya yang luar biasa terhadap umatnya. Ihsan baginda terhadap umatnya luar biasa. Baginda telah membimbing umatnya supaya melakukan segala bentuk kebaikan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dan telah mengingatkan manusia dari segala keburukan yang boleh membawa mereka ke neraka. Rasulullah. Allah berfirman dalam ayat 164 dari surat Ali Imran. Sungguh Allah telah memberi kurnia kepada orang-orang yang beriman ketika Allah mengutuskan di antara mereka seorang rasul dari golongan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah. Seperti ustaz-ustaz kita mengajar tafsir Al-Quran. Ini meneruskan tugas Nabi. Memanglah hadirin dan hadirat serta para pemirsa tak jumpa Nabi. Nabi telah wafat 14-15 abad yang lalu. Tapi al-ulama warasatul anbiya. Disebabnya bukan namanya ulama apabila yang dia bimbing itu tidak ikut piawaian Rasulullah, tidak ikut sebagaimana yang Rasulullah kehendaki. Tak layak dikatakan ulama. Sebab al-ulama warasatul anbiya. Penerus tugas para nabi. Apalagi Nabi SAW membuat jaminan. Aku tinggalkan dua pedoman. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Iaitu Quran dan sunnahku. Kita belajar Quran, kita belajar sunnah. Bagaimana buku ini? Ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Tujuannya tak lain tak bukan supaya kita dekat dengan Allah. Cinta pada Allah. Kita dekat pada Rasul. Cinta pada Rasul. Allah mengutuskan di antara mereka seorang Rasul dari golongan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah. Membersihkan jiwa mereka dan mengerjakan kepada mereka dan mengajarkan pada mereka Alkitab dan Al-Hikmah. Alkitab maknanya Al-Quran, Al-Hikmah di sini dengan makna hadis Nabi. Dan sesungguhnya sebelum kedatangan Nabi itu, mereka adalah benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Sebelum Quran datang, sebelum hadis datang, orang Arab jahiliyah memang dalam kejahilan. Tidak terkecuali kita yang menonton ini. Betul tak dulunya Islam kita hanya sekedar Islam warisan nenek moyang? Dengar cakap orang, dengan cakap orang. Sekarang kita belajar Quran, kita belajar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yang suruh. Nah, yang terakhir, yang kelima. Mengapa kita mesti cinta pada Rasul? Dah 4 kita sebut. Yang kelima, karena Allah telah khususkan untuk baginda budi pekerti dan akhlak yang mulia untuk membezakan antara baginda dengan semua makhluk yang lain. Allah Subhanahu wa taala yang sebut, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya kamu, wahai Muhammad, benar-benar berbudi pekerti yang agung. Allah yang sebut. Nabi Muhammad punya budi pekerti yang agung. Ini ditambah lagi dengan ayat yang ke-21 dari surat Al-Ahzab. Catat. Kalau perlu catat di samping ayat tadi. Kalau ayat tadi Al-Qalam ayat 4, ini surat Al-Ahzab ayat 21. Ayat ini sering kita dengar. Laqad kana lakum fi Rasulillahi
uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagimu terdapat contoh teladan yang terbaik. Qudwatun hasanah. Role model. Itu sebabnya usahakan kita, isteri, ibu bapa, adik-beradik, anak cucu, mestilah jadikan Rasul sebagai role model, contoh teladan. Bukan bintang filem, bukan penyanyi, bukan pelawak. Berapa banyak hari ini orang yang cenderung kepada bintang filem, penyanyi. Na'udzubillah min dzalik. Jadikan Rasulullah sebagai role model, pasti akan selamat. Khasnya dalam bab akidah, cara ibadat kepada Allah, akhlak. Dalam masalah keduniaan, itu kita diberi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebebasan. Nabi ke mana-mana pakai onta, keledai dan kuda. Tak payah hari ini kita ke mana-mana pakai onta, keledai dan kuda. Itu bab keduniaan. Dalam berpakaian, Nabi pakai jubah, kita pakai baju Melayu. Nabi pakai serban, Nabi pakai kutrah. Sekarang kita pakai ketayap atau songkok. Atau tak pakai songkok pun tak mengapa. Itu sebabnya sunnah Nabi ada dua macam. Ada namanya sunnah syar'iyah, ada namanya sunnah urfiyah. Kita wajib ikut sunnah syar'iyah, maknanya sunnah agama. Adapun sunnah urfiyah, sunnah adat Nabi sebagai orang Arab, kita tidak ikut boleh, kita tak ikut juga boleh. Itu sebabnya Ustaz sesekali pakai jubah. Sesekali pakai baju Melayu. Sesekali pakai bus jacket. Sesekali pakai coat. No problem. Sebab sunnah syar'iyahnya yang penting tutup aurat. Kita tak ikut tak mengapa. Sunnah adat Nabi. Cara makan Nabi, duduk di bawah dengan tangan. Kita hendak makan di atas kursi, meja, setiap piring dengan garpu dan sudu. Tak jadi masalah. Yang mustahak sunnah syar'iyah, makanan itu halal. Macam mana cara kita mengolah, itu dia adat. Tak jadi masalah. Yang mustahak yang kita makan itu halal. Okey. Nah sekarang kita ingin teruskan kepada bahagian yang terakhir. Apa dia bahagian yang terakhir, Ustaz? Bukti cinta kepada Rasulullah. Nah, kalau tadi pendorong mengapa kita mesti cinta pada Rasulullah. Ada 5 tadi. Tak perlu kita ulas balik. Nah, sekarang apa bukti cinta kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam? Nah, dalam bab ini juga ada 5 bukti utama cinta seseorang pada Rasul. Kita ada masa 15 minit lagi. InsyaAllah setiap bahagian Ustaz akan ulas dalam 3 minit. Tak maaf ya, pertemuan kita batasi 1 jam saja. Tapi hari ini Ustaz jawab 3 soalan. Boleh lihat di dalam grup kita. Sama ada grup Al-Furqan, ini untuk follower Facebook. Ada grup Uday KGPA. Ada namanya grup Uday
Ada tafaqquh fid din 1, ada tafaqquh fid din 2, ada ARC, ada lot 2866, banyak guru. Melibatkan ribuan jemaah. Semuanya Ustaz minta tim agar kirim semua soal jawab yang ditanya oleh jemaah yang Ustaz jawab semampu yang boleh. Pagi ini saja Ustaz dah kirim 3 lagi tambahan setelah 2 soalan terdahulu. InsyaAllah dapat memberi manfaat. Sebab Ustaz bawa dengan dalil-dalilnya sekali. Sehingga memudahkan untuk kita berhujah dengan siapa yang ingin mendapat penerangan. Okey. Sebagaimana Ustaz sebutkan tadi bahawa cinta kepada Rasul tidak cukup dalam bentuk ucapan tapi mesti dalam bentuk bukti, perbuatan. Kita baca sedikit. Walaupun cinta sebenarnya adalah amalan hati. Walaupun cinta sebenarnya adalah amalan hati. Itu sebabnya tadi cinta kita sebut ibadatul qalbi, ibadat hati. Namun kebenaran cinta mestilah dibuktikan dalam bentuk nyata, apakah dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Sudah menjadi adat resam bahawa jika apa sahaja dakwaan manusia diterima, maka akan musnahlah segala neraca keadilan dan kebenaran. Bila dakwaan manusia diterima begitu saja, niscaya akan musnahlah neraca keadilan dan neraca kebenaran. Ya Tuan Hakim, itu kereta itu milik saya lah. Lalu Hakim pun ambil cakap kita tanpa minta mana gerannya, mana resit pembelian awak. Hancurlah neraca keadilan dan kebenaran bila setiap dakwaan itu diterima. Itu maksudnya. Dalam hal ini dakwaan cinta pada Rasul. Kalau diterima begitu saja dengan dakwaan mulut dan selagi dakwaan cinta kepada Allah, Rasulnya dan orang-orang saleh tidak diperlukan pembuktiannya, maka selama itulah berarti kita telah memberi laluan kepada pelampau membuat bid'ah dan khurafat sesuka hati. Karena di dalam masyarakat kita, semua orang yang buat bid'ah ini semuanya mendakwa cinta pada Rasul. Apakah begitu? Sedangkan Rasul pernah mengatakan, siapa buat amalan tidak ikut cara aku, amalnya ditolak. Mengapa tak takut? Malah mendakwa pula dengan penambahan sana sini, membuat ibadatnya menjadi lebih sempurna. Oh, semua itu sama ada ikut hawa nafsu atau bertuhankan syaitan. Syaitan memang menginginkan supaya ibadat kita ditolak. Dan di antara bukti cinta kita kepada Rasul adalah seperti berikut. Ingat, ada 5. Pertama, patuh kepada baginda dan mengikuti ajarannya. Nah, itu nomor 1. Macam mana ayat yang kita sebutkan tadi. Walaupun itu ditujukan kepada Yahudi, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Katakan hai Muhammad kepada Yahudi itu, kalau mereka mendakwa mereka juga kasih dan cinta pada Allah, Yahudi, sekiranya kamu benar-benar cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka hendaklah kamu ikut aku. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Dengan hanya berbuat demikian, kamu layak mendapat kasih sayang Allah dan ampunan daripada Allah. Tadi Ustaz dah sebut, ayat itu tidak khas untuk Yahudi saja, tapi semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk umat Islam, umat baginda. Berapa banyak umat baginda yang mendakwa cinta pada Rasul tapi anti pada sunnah Rasul. Orang yang mau ikut sunnah Rasul digelar Wahabi, digelar sesat, digelar songsang. Itulah sebenarnya gelaran
yang telah dilontarkan oleh Abu Jahal dan Abu Lahab zaman itu. Padahal Nabi membawa ajaran kebenaran. Tolong, jangan jadi Abu Jahal dan Abu Lahab modern. Sebab prinsipnya sama. Menentang Nabi, menentang sunnah Nabi, itu sebenarnya ciri-ciri orang-orang kafir. Yang kedua, kita teruskan yang kedua, bukti cinta pada Rasul. Mengagungkan atau ta'zim dan menghormati baginda. Ta'zim kepada Nabi maknanya membenarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi, mematuhi segala suruhannya, menjauhi larangannya, dan beribadat hanya kepada Allah. Sila lihat di dalam buku Akidah, jilid 1, syarat-syarat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Semua sama betul dengan apa yang Ustaz sebut di sini. Ada 4. Pertama, benarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi. Walaupun sampai ke peringkat tidak logik menurut akal. Ikuti jejak langkah Abu Bakar As-Siddiq. Beliau percaya saja Nabi telah Isra' dan Mi'raj. Walaupun menurut akal macam tak logik. Berangkat habis Isya', sebelum subuh dah balik lagi ke Mekah. Padahal perjalanan bukan Mekah Palestin saja, tapi naik langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Menemui Allah. Kemudian berulang alik lagi minta penurunan dari 50 waktu salat menjadi 5 waktu. Semua itu berlaku antara habis Isya' dengan sebelum subuh. Atas sebab itulah Abu Bakar mendapat gelar As-Siddiq. Membenarkan. Yang kedua, buat saja apa yang Nabi suruh. Yang ketiga, jauhi saja apa yang Nabi larang. Dan yang keempat, jangan hendaknya beribadat kepada Allah kecuali sebagaimana yang ditunjuki oleh Rasulullah. Jangan reka-reka cara ibadat baru. Okey, itu cuma dalam hal ini, dalam mengagungkan ta'zim Rasulullah, ada 2 perkara yang kita perlu ingat. Jangan tafrid, jangan ifrat. Tafrid maknanya kurang dari batas yang dituntut. Nabi suruh salat 5 waktu, kita buat hanya ikut dan. Kadang-kadang 2 waktu, kadang-kadang 3 waktu. Itu namanya tafrid. Ifrat sama dengan ghulu, melampau-lampau pula. 24 jam dalam sehari kerjanya salat saja. Qiyamul lail sepanjang malam, tiap hari berpuasa, itu dah melampau. Juga bercanggah dengan mengikut cara Rasul. Ikut cara Rasul, buatlah sesuai dengan apa yang dituntut. Ketika ibadat, ibadat. Ketika bersama keluarga, bersama keluarga. Ketika sedang buat perniagaan, cari rezeki, cari rezeki. Kalau perlu bersama masyarakat, gotong royong sama masyarakat. Kalau perlu dengan jiran tetangga beramah mesra. Pokoknya setiap manusia, setiap pihak ada hak yang mesti ditunaikan. Ada hak Allah, ada hak masyarakat, ada hak jiran, ada hak keluarga. Semua kita bagi sesuai dengan kehendak Allah Azza wa Jalla. Dengan kata lain, jangan ibadat secara sembrono. Ikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Ustaz teringat kata-kata ulama besar dari Pakistan, Maulana Al-Maududi. Kata beliau, sempurnanya seseorang muslim, muslimat, mukmin, mukminah sangat tergantung
sampai di mana semua kewajiban itu dia telah laksanakan kepada pihak yang layak menerimanya. Allah ada hak yang wajib kita tunaikan. Salat 5 waktu, puasa Ramadan. Jiran tetangga ada hak yang mesti kita tunaikan. Mak bapa ada hak yang mesti kita tunaikan. Isteri atau suami masing-masing ada hak yang mesti tunaikan. Anak-anak cucu juga ada hak yang mesti kita tunaikan. Sampai di mana semua hak itu dapat kita agih-agihkan, itulah dia kesempurnaan seseorang. Oleh sebab itu, Nabi pernah ditanya, "Ya Rasulullah, makcik itu saban malam qiyamul lail, jarang tidur. Setiap siang puasa sunat, jarang makan siang. Tapi sayangnya dia, ya Rasulullah, mulutnya kasar, mulut laser, tak berbaik-baik dengan jiran tetangganya. Macam mana nasib makcik itu nanti di akhirat?" Nabi jawab singkat saja, "Hiya fiddar." Tempat makcik itu dalam neraka. Padahal Nabi dah beritahu, salat malam, puasa sunat banyak. Rupanya kalau hanya hak Allah saja, hak jiran tetangga tak dibagi, hak isteri tak dibagi, hak suami tak diberi, hak anak cucu tak diberi, bukan manusia yang sempurna. Ingat selalu. Ustaz ada jelaskan apa yang Ustaz tadi dia dah teruskan. Itu sebabnya di dalam jawaban Ustaz, seseorang yang bertanya, "Ya Ustaz, saya belajar di sekolah ma'had, tempat saya belajar. Kalau Ustaz atau Ustazah yang ceramah itu selesai ceramah, murid-murid berebut-rebut mengambil minumannya lalu diminum, kononnya mendapat berkat. Hati-hati." Ustaz dah jawab dah. Silakan baca. Kita memang disuruh ta'zim pada guru, kiai, alim ulama, ustaz, ustazah. Itu namanya ta'zim masyru'. Tapi ada namanya ta'zim mamnu', ta'zim yang dilarang. Sebab kita mengagungkan seseorang dah melampau-lampau. Jangankan ustaz, guru, kiai, Rasulullah pun kita tidak boleh menyanjung melampau-lampau. Tak boleh. Ustaz ada sebut. Adapun hadis yang mengatakan minuman seorang Muslim itu syifa wa tabarrukan, dia adalah penawar dan dapat berkat. Itu sebenarnya hadis yang la aslalah, tidak ada asalnya dari Nabi. Malah setengah ulama mengatakan itu adalah hadis dari golongan Syiah. Hadis dari golongan Syiah. Mendakwa minuman seorang, bekasnya itu kita minum, kita dapat berkatnya. Pindah berkat orang itu kepada kita. No. Tak ada dalil itu dari Nabi SAW. Malah itu beredar di kalangan orang-orang Syiah yang memang terlalu mengagung-agungkan mereka punya imam-imam mereka. Sehingga mendakwa imam itu maksum. Itu ciri-ciri akidah Syiah. Ahlus Sunnah tak macam itu. Yang ketiga, banyak mengingati baginda. Rindu melihat wajah dan ingin sangat bertemu dengan baginda. Sabda Nabi SAW, hadis sahih riwayat Imam Muslim, orang yang paling mencintaiku di kalangan umatku, orang yang paling mencintaiku dari kalangan umatku, ialah orang-orang yang sesudahku sangat ingin melihat aku walaupun dengan mengorbankan keluarga dan hartanya. Yes, hadis riwayat Imam Muslim. Kita mesti ada keinginan rindu nak jumpa Rasulullah. Bayangkan orang yang selama ini memberi
ajaran yang boleh membuat kita terselamat dunia dan akhirat. Takkan kita tak kenal, takkan kita tak sayang, takkan kita tak mau jumpa beliau. Itu sebabnya Ustaz ada sebut dalam buku Akidah dan Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Ketika Bilal sedang naza' meninggal dunia, keluarganya yang sayang dengannya menyebut, "Ya Waila, wa Waila, ya Waila. Aduh, susahnya kami kalau engkau nanti sudah tidak ada, wahai Bilal." Coba dengar apa komen Bilal ketika naza'. "Ya Farha, wa Farha. Alangkah gembiranya aku sekarang ini sebab tak lama lagi aku akan jumpa Rasul." Wa Farha. Farhatun maknanya gembira. Alangkah gembiranya aku. Ini semua kata para ulama karena kerinduan yang luar biasa Bilal terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Yang keempat, mencintai keluarga, kaum kerabat dan sahabat-sahabatnya. Jadi cinta kita kepada Rasul tak cukup. Kalau tidak cinta kepada Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, isteri-isteri Rasul, anak-anak Rasul, semuanya mesti kita cintai. Kita berbeza dengan Syiah. Syiah hanya cinta kepada Sayyidina Ali saja dari khulafa yang 4. Abu Bakar, Umar, Osman mereka tolak. Malah ada di antara mereka tercantum di dalam kitab mereka, Usulul Kafi. Tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar itu, melainkan sama dengan gandengan Fir'aun dan Haman. Lihat, begitu jahatnya mereka. Orang yang paling mulia dari kalangan Ahli Sunnah wal Jamaah, Abu Bakar dan Umar, karena beliau adalah khalifah pertama dan kedua, dan beliau berdua juga orang nomor 1 dan nomor 2 dalam senarai garanti masuk syurga dari 10 para sahabat. Mereka kata Abu Bakar itu sama dengan Fir'aun. Syiah. Sebabnya siapa-siapa yang bercadang nak pindah Syiah, nak peluk agama Syiah, fikir panjang-panjang. Itu bukan puak yang selamat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Begitu juga dua anak wanita dari sahabat utama Abu Bakar dan Umar itu paling mereka musuhi, yaitu Aisyah dan Hafsah. Aisyah anak Abu Bakar, Hafsah anak Umar ibn Khattab. Nanti kita akan belajar buku 3 Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, buku 3. Pertama-tama kita akan bahas tentang akidah Syiah. Okey. Dan yang terakhir, yang kelima, mencintai sunnahnya. Bukti cinta kita kepada Rasulullah, kita cinta kepada sunnahnya dan para ulama yang gigih menyebarkan sunnahnya. Guru-guru agama, ustaz-ustaz kita wajib sayangi, cintai. Lebih-lebih lagi guru-guru dan para ulama yang cenderung pada memperjuangkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu di antara bukti cinta kita kepada Rasulullah, cinta kepada sunnahnya dan cinta kepada pengembang sunnahnya. Orang yang paling teguh berpegang dengan sunnah Rasul dan gigih berdakwah menyebarkan sunnah ialah para salafus salih. Itu sebabnya mengapa Ustaz cenderung kepada pahaman salafus salih 3 kurun pertama yang pernah mendapat pujian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, kita mestilah menghargai perjuangan ulama masa silam dan menjaga kehormatan mereka serta beradab kepada mereka dan memaafkan mereka andai kata terdapat kekeliruan yang tidak disengaja.
Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Hasyr ayat 10. Sila baca sendiri, mudah difahami. Kita tutup dengan ayat Al-Quran. Apa kata Allah memuji tentang golongan ini? Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Dan orang-orang yang datang sesudah mereka, yakni Muhajirin dan Ansar, mereka berdoa. Coba tengok, Muhajirin dan Ansar yang sepatutnya menjadi contoh teladan kita, sebab mereka adalah sahabat Nabi. Apa doa mereka? Inilah di antara dalil mengapa kita boleh berdoa untuk orang yang sudah meninggal dunia, khasnya dari kalangan orang-orang yang telah beriman, yang telah meninggal dunia lebih dahulu dari kita. Ya Tuhan kami, beri ampunlah kami dan saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu dari kami. Janganlah engkau membiarkan kedengkian dalam hati kami terhadap orang-orang yang beriman. Ya Tuhan kami, sesungguhnya engkau maha penyantun lagi maha penyayang. Dengan penerangan ini, semoga para jamaah dapat melihat dengan jelas betapa dustanya setengah orang yang kononnya mengakui cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi bermacam-macam amalan bid'ah mereka buat yang kononnya ingin menyanjung dan mentakzimkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi secara tidak sadar sebenarnya Nabi tidak suka dan sangat benci dengan cara-cara yang mereka reka-rekakan itu. Semoga kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang cinta kepada baginda dalam pengertian yang sebenarnya. Hadirin dan hadirat, cukup sampai di sini dulu. Ustaz harap semua kita boleh faham apa makna cinta pada Rasul. Hari ini semua kita telah dedahkan. Tinggal kita berusahalah dan berdoa pada Allah. Mari kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon agar Engkau anugerahkan pada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Ya Allah, kami telah diajar bahawa syarat amal diterima ada 3. Pertama, kami terlebih dahulu mesti jadi muslim-muslimat. Yang kedua, setiap amalan mesti ikhlas karena Engkau, ya Allah. Dan yang 3, dalam beramal, terutama ibadat, kami mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, terhadap pengetahuan kami demikian, berilah kami taufikmu, izinmu, doronganmu, agar memiliki ketiga-tiga sifat tersebut. Kekalkanlah kami dalam iman dan Islam sampai akhir hayat kami, dan matikanlah kami dalam husnul khatimah. Jadikanlah kami orang-orang yang cinta kepada Rasul-Mu dengan pengertian yang sebenarnya, sebagaimana yang telah kami ketahui pada pagi ini. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawasul padamu melalui nama-nama-Mu yang mulia dan sifat-sifat-Mu yang maha tinggi. Kiranya Engkau limpahkan kepada kami rahmat-Mu, berkat-Mu, ampunan-Mu, dan angkatkanlah daripada kami semua dan dari negeri-negeri umat Islam khususnya COVID-19, bala, wabak, sebab Engkau maha mengetahui lagi maha berkuasa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.